daga doortunke gedensoonni ma assinanni hee'noommoronna kuyi kaa'illichono hiitto ha'nammora hendoommoro dagate hasattono hiitto qollammora qixxaambanni hee'noommoro mashalaqqe hasidhannoha ikkino daafira dagate mashalaqqe aate hedeeti. Yannitte ikkito ledo amadisiisantino hajubba sa'e ba'annonkekki gede assine hixamanyineeti loonsanni keeshshinoonnihu. Lawishshahono goorete loosi hawadi yanna konni sasu agani giddo illacha afi're loosama hasiissannoha ikkino daafira alichaamete qooxeessira hala'lado goorete looso loonsoyi. Qamadete, haaxunni, gaashete hattono wole wole gidu daninni loonsanni gedenna laalchunna laalchimma lexxitanno gede assate looso illacha tunge loonsanni keeshshinoonni. Wole widoonni kayinni gammoojjaamete taaga xeenu anjennino gawajjo iillitino daafira hakkuriuu baala riqiwa dandaanno wahetenna maxaaxeessu tenne gammoojjaame qooxeessa ugganno gidi garinni qixxaawo assine loosa hasiisinohunni hawadi yannara gobba gale loonsanni sa'noyeri noonketa saadate sircho jawa ado aanno sirchi wedillicho qolle soorra hasiissanno. Hattee saadara ikkitanno sagale haasso mannu qixxeessi'ranno gede rosiisa hasiissanno. Hakkuyi ledo amadisiinseno jawa loosooti loonsoyihu yaa dandiinanni. Roorenkanni sircho woyyeessate loonsanni loossa tenne hawadi yannara haasso noo yannara loonsanni looso ikkasenni gaadu garinni kiirotenni haammata saada haaro woyyaawino woraaminni mannu hayyono wole wole doogono xaphi assineenna kay woyyitino ado aa dandiitanno, woyyino maali saada ikka dandiitanno garinni gumu daanno gede assine loonsanni keeshshinoyiti dagankeno affinote yee hedeemmo. Daganke ledo loonsanni keeshshinoommo daafira hakkuyi gobbaanni hala'ladunni arro loonsanni loosira kayinni safo ikkannohu rosu ledo amadisiisame lawishshaho rosu mini qooxeessira rosaanonna rosiisaano daggara albaanni giddoodi ikkadimma toaaxxa, injo kalaqira, biifino qooxeessira rosaano rosonsa bilchaatu gari adhitanno gede rosiisaanono hakko gari hagiidhite rosiissanno gede assate hajono hala'lado millimillo assinara raga worreenna loonsanni keeshshinoyite. Xaano xaphi yaa hooggurono hakkuyi gari kayinni hawadi yannara towaanyo assinanni gatinore xaano mucci assinanni leellinayite. Wole gobbate wodhonna fullo lallawi ledo fiixoonse konni sasu agani giddo jeefisa gadachinonkehu baanke uurrinsi'nammora ha'nanni hee'noommo harinsho ledo noorichooti. Tini Beeraawe baanke fushshidhino biddissi konne xa hee'noommo barrira albaanni baanke ikkite lophitanno uurrinshubba lophite ka'a hasiissannota uyinoonni kaayyonna hattee yanna giddo goofa hasiissannota wortanno gari konni sasu agani giddo dagge ubbino hatti ikkito tenneno anga booso wodhine Sidaamaho baanke uurrisa yaa lame coye afidhino. Mitto hedo su'maho, maccate. Tini daga miinjuno heewisamaancho daga ikkitinota leellishanno gari baanke kalaqira dandiitino daga ikkitinohu Sidaami umisi dhaggenni majammariyu yannaraati. Sai diro qoqqowo kalaqi'noommo, taate baanke kalaqi'noommo, haaro haaro qeelle qeellete guma borreessanni hara hananfoommona tenne ledo amadisiisante laantaata ikkitino daafira baanke uurrisa hasiissannonketa mixo amandeeti millinsoommohu. Ikkollana kay baanke uurrisa laqqi hajo adha di-ikkitino. Hasiisaaha onte woy 2 miiliyeene baankete wora hasiissino cunfe hakkeeshshi woxe. Woxu hakkeeshshihu laqqa gede didaannoho. Duucha dureeyyenna duucha uurrinshubba kunni raginni baanke uurrisi'rate beeqqitanno gedenna uurrisidhino baanke tirfituro gedenso tirfeno uminsalla horoonsidhanno. Hakko garinni Sidaami jiro Sidaami horoonsi'ra dandaanno injo kalaqqanno baanke kayinni Sidaamita labbawota, Sidaamahono su'manna macca fushshitawota Baanke uurrisa hasiissawona woxe afidhinoyiri baalu amme noommona kayinni kalaqqinonna kalaqantino injo 200 miiliyeene sa'inokkita ikkite leeltino. Gatinoha wonshe baanke uurrisate dangayi wote jawu duhi mootimmate iimaati daye uwinohu. Tenne ajo batiro konne diro loonseemmo latishshino boonce. Kayinni qurxenya hedo amandoommo daafira Sidaamu baanke uurrisi'rate kaayyo tini sa'e ba'uro dionte xibbe mileene uurrinsaawa hadhaana onte bileene uurrinsa heedilicho hadhawo daafira hatti ise di''iillinayetena xaanni jammarre kaayyo horonsi'ne Sidaamaho ga'ara ikkitawo injo kalanqa ha'nitawotenni tini hajono konni sasu agani giddo gumulantino hajooti. Ga'labbo agarsiisate loosi yanna diaannoho. Anfinte gede gura qiniite alba badhee qooxeessinke giddono gobbano jawa ga'labbote illacha tunge gashshinayho, hashsha barra macca worre loonsayho. Kuni loosi kaajje loosamanni keeshshino. Ga'labbote ikkito kayinni ninke giddota calla ikkitukki gobbate deerri nootano ikkituro kuni juntu amaamukko ledo amadisiisame gobbate kalaqanta keeshshitino gaance anfoyita ikkitino daafira Sidaamino Itophiyu gobbarano afantanno ilama ikkasenni qeechase fula hasiissanno daafira qoqqowinkeno kaajjado qoqqowooti yineemmoha ikkiro wole qoqqowubba ledo wole qoqqowubba assitanno ikkitonni badhe hige xefeefinoha ikkikkinni dandaamiro albisa lawishsha ikkaaha hoogiro nafa wolu assita assanni hoode haraaha kayinni laafaho ditidhinoho yinanni garinni la'nannikki qoqqowo ikka hasiissanno daafira tenne ledo amadisiinseno gobbate kalaqantino gaance Sidaami badhete gugguro ikkino yaa dandiinanni deerri wole ilama ise Sidaami hiikkii fuli mannaati yinanni garinni jawa milli millooti assinohu. Tenne ledo amadisiisame addi wolqankeno unoensa gimbaare geeshsha iillite teyo geya diina gargartanniiti noohu. Wedellinke maalalsiisanno garinni gobbate gargarto biso ikkara hare qajeele mitu xaa yanna gargaraano ku'u qajeelsha adhanni no. Tini ikkitono Sidaama mitto widoonni gotti assite afissino yineeti hendannihu. Daga dagate ledo xaadisatenni no illacha tugatenni Amaaru qooxeessira kalaqaminorira Sidaami daga, Sidaami gashshooti halamate assino ikkito, Benishangulete geeshsha iille assino ikkito, albaannino assinanni hee'noyite ledo mittimma xaphi assine la'nanni wote Sidaami kaajjado daga ikkasi leellishawore xeffino gari ikkikkinni biife bilchaate daganke leeltawo gede assinayiti, daganke su'mi gotti yaawoti, daganke ayirrinyinna macca leddawoti, Gobbate mootimma sanfi barri geya nootino daga illenke affinota ikkitino daafira kuri baalu umisi mare ikkinore ikkikkinni konne saiha sasu agani giddo hixamanyine amande massangoyi massago guma ikkino daafira korenna kore labbawore yannate giddo sa'awore hakko garinni shorrinanni loonsanni keeshshinoyi. Konni gobbaanni konne sasu agani giddo loonsoyihu mittu mootimma safi'rate hajooti. Mootimma safate balanxe assa hasiissawore guutinse hakko garinni ninke deerri qoqqowoho noo mootimmano danchu amanyootinni biifadunna iibbadu gari sanfoye dagate xaadooshshino hakko gari dagate leellisheenna Sidaami gashshootesi safi'ri yitawoti kalqete geya macciishshantino maccanna duduwooti. Doorshu yannara assinoyi dagate gumulonni daga xibbe anga Jireenyu paarte doodhitino. Tonaa honsunku wombarerano riqiwannose manna doodhite soqqitino. Hakkuy gobbaanni Federeeshinete amaale mini miilla ikka shoolenkano qoqqowu amaale mini doodhe some soqqinoti xawoho. Konni leella hasiissanno deerrinni leellite gobbate mootimma sanfi yannara ragunni qeechase fultino gedenna gumula hasiissannose dirsha Sidaami daga riqiwaanose widoo higge gobbate umosi gumullayire gumultino yaa dandiinanni. Tenne giddo mitte qorximma xaaddinonketi Sidaami afi'rino barcimira riqiwaanosi manna soqqinohano ikkiro sonkoonni manni giddo albaanni xa gobbankera la'antanno gediita Duucha hedo afi'rino mannino mayira qacce higanno? Tini gobba gutitena baalunku halamme mayira alba qolle dagate ikkannore wolqanke billaallitukkinni mitteenni hibbine dagate seyannorella ikkiro qota taalle mayira diloonseemmo yitanno lao ise gobbateno lawishsha ikkitinohu ninkewa ka'eeti yaa dandiinanni. Ayino togoo qaafo adhinokki barra 2013 bajetete diro hananfi yanna ninke Albaanni sharrote Sidaamu qoqqowo afi'rateno umise qeecha afidhino uurrinsha Siaani ledo Siaani loosu suwishshi massagaano ikkitewori giddonni haaro qoqqowo sanfummo yannara kaabine assineeti looso hananfoommo. Ninke balanxe ha'noommo harinshonni doorshaho dangi woteno Sidaamu xa tee saatera ane ane yinanna billaalla dihasiissawona. Wombare beeqqine hakkiidiino daannohu hee'riro isi Sidaamalla riqiwannona Sidaamaho ikkitaatalla malaaha ikki geeshsha mitteenni shinqo yitaawota hanqafate harinsho Jireenyu paarte akataati. Konne kunni garinni ninkeno loosiimo hosiisate wo'naalloommo. Hakkuyi garinni Siaani loosu suwishshi massagaano ledono amaale assineenna 12 manna qoqqowaho, lame manna kayinni paarlamaho darga uneemmonsa gede hasaambe hasaawunni sumuu yinoommo. Hakkuyi garinni lame Siaani manna paarlamaho Sidaama riqiwe shiqawo gede darga uyni yannara insa ledo heewisamara Jireenyu widoonni hettisamawo manna dishiqinshoommo. Shiqinshoommokkihu Siaani widoo shiqinohu sa''araati. Kayinni shinqoye shiqqolla siaani ikke ikkikkinni jireenyu malaatinniiti. Jireenyu malaatinni siaani loosu suwisaanonna siaani loosu suwisaano riqiphitino gedii manni shiqe hattee yannara shiqqonsa adhite gillesabootuno hakko gari sumuu yite farrante ninke cuutite shiqqino. Xa gedensoonni galta hossanni daggano yorto umo baxa ikkite leeltino. Sidaama baxantenni Ayeewano ikkiro Sidaami buudi gotti yaanno gede, Sidaami kaayyo qorxitaawokki gede assante roore anga noo wonbare kajjeela, mule noota injote yee asse laa, marrayi darga minaalbaati togoo injo xaada hoogga hakka yitawota huluullama, hakkii kae ikkaakkireno ikkawooreno abbine hara hoogate xixxiiwamate leeltewootina. Tini ikkito kay jireenyaho xeissaawori dino. Gobbate deerrinnino paarlaamu giddo jireenyu lowo huuro afi'rino daafira ki'ne gedii manni e'e ise baxxitinota minaalbaate jireenyu lainokki garinni lae dagate woyyaare kayisaaha ikkiro jireenyuno hasi'rannolla qarru dino. Ki'ne jireenyu cooraare coodhe woy jireenyu paarte garinni massagamme yaa ikkikki hakkii baxxitino hedono labbaa'neti heedhuro hakko mine heedhine dagate xaqqamaore baala kayisa dandiitinanni garinni kayi wonbare Sidaamitena Sidaami riqiwame qeechasi ragunni horonsi'ranno gedenna Sidaami giddo nooreno hakko massine karakkaramme afi'nanni kaayyo heedhuro hakkore baala jeefisa dandaanno garinni martine beeqqa hasiissanno, gattinara horonta dihasiisanno yaannoha ani woshshe biiro'yara hasaawise konne manna seejje suwisate wo'naaloommo. Hattee yannara lowore kayissannori konneeti yinanniri dino. Kayinni ha'ra giwa leeltannota eloottonkeha ikkiro tenne atewa noo wonbare uyinkene gedii yortooti malaatu leellaahu. Xa Sidaamaho wonbare tininna tini woyyitawoe yinanni gari ikkikki Sidaama riqimbeemmoha mayira olu gimbaare di ikkanno. Sidaama riqimbe Sidaami kaayyonna su'ma fushshine wonbare ga'ano ale woro hingayitella hakkono heedhanno wonbarera mannu ofollaalla marro hunona. Kawirano dange barrise ofollinayellana tenne umo baxanna meessanooto mereersitinota minaalbaatim mite mite yorto tini hiwaatiwayino faffinokkiti kayinni gobbaa heedhe ninke siagiitino yitino garinni xa noo gashshooti gobbannihu kaajja gede hasidhannokkiti afidhure baala ashaashu'litannona kuri ashaashu'litaworino silkubba dowwolte sorisiissanno yinannire macciishshineemmona hakka higeno doogamatenni woyyaaha laweenna xaa geeshsha marte e'inokkiro dibadoommo, kayi e'anno gede amaalloommo. Tini gobbate mootimma sanfi yannara Sidaami daga uudhinonna soqqitino sokko doogo hune higate akataati leellinohu ko mannooti widoonni. Amaalete mine ea hooggino daafira firdete mine massine kasanse usurrayiri dino. Kayi insa sokko doorshu qooxeessi daga huuro fincite huntino. Wole widoonni xaphi assinanni wote Sidaamira noo kaayyo gobbate deerri heewisammeemmota qorxissino. Kuni manni halaafinnetensa garuu difulino. Halaafinetensa garuu fulinokki manna daga woleteemmero kuni aju manni baalu hekko kalaqeemmero subbe marte e'ara dandiitanno injo no. Minaalbaati eate fiqaadenyoota ikkituro kaayyo afi'nanni hoonganni yitaata ninke gobba gashshino manni ledono hasaambe taashshineemmo kaayyono heedhanno. Ane gede kayinni xaano sokka sayisa baxeemmohu kuni mannooti wolere agurtine Sidaamu ayirrinyeeti, Sidaamu wombareeti, agurtine daa'ne qorxisate uyinoyinke kaayyo hune daate afagaffage qaera higate. Ise gana lexxinammora heewisamma hee'neenna ise dixaqqa'maa mannaati yinanni gedii bassa worate tini Sidaami ga'ara hendayi hee'noommo doogo umise iima ayerino xe'eenna ayerino huluulliwori hee'reenna Sidaami xiqime sayise aannore ikkiro diriddire dihasiissanno. Sidaami qoqqowi gedeno tonnu dirinni hiikka iillineemmota hattee habboho murranni wote ontu diriissi mageya marreeti tonnu dirita yinannitano lede akeeka dandiinanni gari hakkuyi gobbaanni tini tonnuutino ontuutino hige diru diru loonsanna marte wo'mitaata ikkitino daafira mittu diritino hakkiinni boonce fushshinanniti konni garinni xawaabba seekkine anfe egennote minxoyeta, jeefisanno manni baaluno afawo gede assinayitanna afe dodaawota mixo qixxeessate hajo yanna adhino loosooti. Ikki garano ikkiro xaa yannara konne lamu sasu agani giddo roorenka mootimma haaro sanfeemmo wote mitene ka'neemmoha ikkino daafira tenneno mucci assi'rate looso lowo geya loonse ninke widoonni gundoommo yineeti hendeemmohu. Ikkollana kay Sidaami fullahaano tenne widoo egenno afidhinori ledde la'e guguursitaari hee'riro hakkoreno kaayyo adhine ledate. Hakkuy gobbaanni Sidaamaho malla hee'noy malaatilla yaate. Tonnu diri Sidaami hiikki hiikka iillawo hiitto assine iillinshayi yaa Sidaamaho malla hee'noy malaatina. Sidaamaho malate demmo tuni fullahino manni baalu mabtesiiti. Sidaamaho ko mannaati noohu. Kuni manni kunni garinni tenne hajo iimano torbe, male, ledaare hee'riro lede, shiqqinoti labbusiro garaho yee hakkuyi gari jeefisateno ga'ara meessanootosi qixxeessa hasiisanno garinni hattoo bare qixxeessine hala'lado Sidaami fullahaanora shiqishateeti mitte amande hee'noommoti. Layinkiti kayinni Sidaama ikke hee're addi addi darga noo egennaammuno Sidaami ilama Hakkoye manna kiirote bati'rinokkiha koyinsoommo. Minaalbaati ga'a barra hakko manni haranchu manni tenne lae keene ledaari hee'rirono amaale adhate qixxaawo assinanni hee'noommona kunni garinni tonnenna tonaa onte barra sainokki barri giddo kayi Sidaama ontu diri tonnu diri hiikki hiikka massinanni Sidaami heeshsho hiitto ikkite soorranteenna hee'rate buxima ba'inoha heeshsho injitinoha woyyaawino qachira hee'ranno Sidaama kalaqa dandiineemmotaati. Dandiineemmota ammanooshshenna lao noonke. Assa dandiissanno injono Maganu uynonke. Ragu kayi horoonsi'ra hasiissanno. Lawishshu gede kune gidunni sabilete yineemmohu xa weeseno bunano mittee gideholla yinanni hee'noommona saadate gobbaa noohu gibrinnu loonsanni loossanni mittee xaphi assine la'neemmo wote laalchonna laalchimma lossa dandiiniha ikkiro yitanno hedooti nooti. Laalchonna laalchimma kayinni lossa dandiinanni injo Ninke gobbarano xa rosichu daggaa nooti, xiinxallote anfanni hee'noyiti hattono wole alamera kalqeteno ikko hattoonni loonse sa'noyi hayyo egennotenni anfoyita ikkitino daafira hiitto assine, hiittoo siddo, mayi garinni loonse, mayi yanna loonse yinayire hedote worreeti laalchonna laalchimma jawu garinni lossa hasiisanno. Yanna yannate kunni garinni lossinanni ha'niro yineeti amandoyihu. Ninkewa xa bunu laalchonna laalchimma lossinanni ha'niro xa mereerimunni tonne kuntaala disaino hekitaarete afi'nannihu. Kayinni lemoo sajjoo afidhino qaddo loosi're galino mannino anfoyihu noo daafira Itophiyu gobbaa noo gobbubbarano bunu aani noo laalcho anfoha ikkino daafira hiissineennaati kuni ikkihu yaannohano bande anfoha ikkino daafira hakkoye duuchu manniwa massine iillinsheenna wo'munku hatto horoonsi'ra dandiiro dixa afi'nanni hee'noonniha tonne kuntaale hekitaarete afi'nannina lemoonna sajjoo afi'nanni. Lemoonna sajjoo afi'niro hakkuyi gari manninke heeshsho ma ikkitara dandiitaro woxeho qolle la''a dandiinanni. Lawishshaho bunalla kayisoommona baalanka loonsanni loossa baalatenni hattoo kaayyo noota anfoonni daafira mitto widoonni baatto halashsha ikkikkinni noo baattora sircho woyyeessatenni, giwaate ledatenni loonsanni hayyo agironomete piraktiseeti yinanni Ingilizete afiinna hakkuyi garinni ha'niha ikkiro Xa dagganno soorronni sa'ino soorronna rahino laalchi batinyi daara dandaawota mixo hatto assiteeti wortaahu. Loonsoyikki gobbano no. Xa umose Arrawado calla ikkikkinni Lokkara marrummoha ikkiro xa gorsu injono kalanqanni hee'neenna sase kume hekitaare sa'inoti. Hakkii saeenna dureeyye amaddinotino kayi huxxine calla dubbo assine baankete woxe adhinoyeti lowo baattooti noohu. Wolewano hattoo hattoo qooxeessira duucha loosa dandiinayitino noo daafira. Wole kayinni jawa potenshaale saadate jirooti Sidaamaho. Saadate jiro gana dikinsoommote yaa dandiinanni. Lawishshu gede mitte saa Yirgaalamete katamira towaanta marre la'noommowa sajjiina shoole leetire uytaata ille'ya laoommo. Barrunni sajjiina shoole leetire uytanno saa. Su'ma Gorfe yee fushshi'rino annu. Togoo saada sircho batisa dandiinummoha ikkiro, hattoo qooxeessira xaphoomunni ollaaho leeltanno saadanni lamalaa settaa anga sircho woyyaabbinotanna woyyitino ado aa dandiitannota assino qooxeessano marre tayxe doyine towaantoommo. Investimentete yineemmoti faabrikka, wole wole hajubba Sidaamira hige daate hasatto lowote noote. Tini kayi ninkera kaayyote. Maganu uynonke ofollonni, Maganu uynonke akatinni afi'noommo kaayyonke ragunni horoonsi'ra hasiisawonke. Bero noonkerilla goshooshe abbino, garbulla goshooshe abbino, baattonke ofollolla goshooshe abbitino, manninke amalinna amanyootilla goshooshe abbinona, shawunnino mule ikkankella abbitinona, hakkii sainore kayinni biifisi'ra dandiinummoro roore daa''attote injaawore, mannu halche daannore, manna goshooshe abbaare yanna yannate ikkitubba hedote worranni lende qooxeessanke biifisi'ra dandiinummoha ikkiro turizime xo'aakki buichooti. Tenneno mitte lophote injo gede assine horoonsi'rateeti hendoommohu. Konne baala kayinni loosu iima hosiisate lame guulcho hajo hasiissanno. Mitte, manninke dhuka kaajjisha hasiissanno. Dhuka lossinannihu mayinniiti, hiittooti yitanno xa'mo dagganno wote, umihunni mannu dhuka lossinannihu rosunniiti. Bilchaata ilama, heewisama ilama yinanniri leellannoseta, rakke adhitannota, assanna jeefisa dandiitannota einose ilama assine islancho roso baalankawa iillisha hasiissanno. Konne qaaqquullu daaimii jammarre aliidi rosi geeshsha hala'ladunni ikkado roso baalunku Sidaami qansichira iillinsheemmo wote xa nooha akkalanna geerra manna calla manninke la'ara dihasiissanno. Techo oosote yineemmohu tonnu diri isi umisi loosoho iillanno mannaatina ga'arano heewisamaancho ilama kalaqate kawiinniiti mannu dhuka kaajjinshanni fushsha hasiissanno. Deerru deerrunni kayinni albaanni loosu iima noo mannano hashsha rosaho injo kalanqanni mashalaqqe afi'ranno gede assinanni. Xa wonanku yineemmo iqqide, mixo, egennono xa'mitaata ikkitino daafira, tekinolojete appilikeeshiineno hasidhaata ikkitino daafira hattoore baala soodo hawarro xiixxaata, xissantaota, gajaajjidhaota ikkikki keeraanchimmase agarantinota, xisso nookkita, soodo ka'e handuruffite loossaata, hashsha loossaata, barra loossaata, dodanta galte hossaata, yannasenna wolqase ragunni loosu iima hosiisidhe heeshshose woyyeessidhanno daga ikka hasiissanno daafira togoo daga lossate fayyimmate loosi jawa illacha tunge loonsanniha ikkanno. Sayikkiti bude daganke loosu iima noo laonna bude soorra hasiissanno. Wona yeemmore baala assa dandiinannihu heeshshoteno loosohono injiino qooxeessa kalaqa dandiinummorooti. Konne assa dandiineemmohu bowannanniiti. Meserete limaatete yineemmota safote latishsha yineemmoha halashshatenniiti. Safote latishsha yineemmohu doogo baadiyyeteno quchummateno jawa hajooti. Way, caabbichu, silkete neetworke, koreoo labbewori wona yineemmo hajubba baala gumaamo ikkino gari jeefantara hasiisiro deerru deerrunna wolqa utu bikkinni illacha afidhe loosama hasiissanno. Qummi assateeti minaalbaati kuloommo gari mitteenge gannate assineemmo yaano ikkannokki gede hakko garinni xa Itophiyu baxxino gari Sidaamu furduggi yee baxxinoha ikke diafanno. Itophiyaho noo kaayyonni kayi busule horoonsi'riro boodere Woyyino garinnino alba hige ha'ranni woleho lawishsha ikkanno, woluno hoode daanno assa dandiinanni. Ninkera waanna laalo, laalaatunna mixonke afi'noommo injo ragu horoonsi'nooti. Ikka dandiineemmore ikkino, assa dandiineemmore assino. Xa Sidaamaho Sidaami rosino, rosuno jawaatino. Shiima geeshsha taala hasiissawoti mannu loose lophantenni mootimmate widira wojji yaa, hakkii anga xura, anga xurrayire halcha, anga xurinohano diqatante roore eweli afi'riho yaa tini dilossitaa doogooti. Tini hiissitawo buximate giddo keeshshitawo ikkitooti. Tenne agure Loonse lophinanni ikkito iima hixamanye doogimale lophaha afi'raa wote hiikkii abbitto mayira yitawotanna hattee hasaawe indoome arrasse malxifataa wote hatti saala ikkitawo dilicho qole massa agarrayinke akateno ikkiro kawii ka'ne mimmiito tunge sa'ate assineemmo riico lagatturo Sidaami harancho yanna giddo noosi injonnino ani aye qooxeessino ajinokki gari isi roorawo garinni rahe woyyitino qooxeessa kalaqira dandaanno. Xa wonanku kulummori baalu kayi adda ikka dandaahu qurxanya ammaraare heedhurooti. Hakko bikki ikkadimma huwata hasiissa. Ikkado ikkawo gede assineno quxa hasiissa. Ikkino daafira deerru deerrunkunni xa lawishshu gede Sidaami mootimma kuni mangistete loosaasine yinannihu baalu mootimma laqaxadhitino mannaati. Mootimma maa qaxadhitino yineemmo wote dagate mootimma uutara hasidhino coye aanno gedella qaxadhitino mannaati. Kunni garinni ani daga'yara togo assa hasi'reemmana mittu mittunku nootto darga koye assattoraati qaxarrinohu yitawota seekkine hasaawa hasiissanno. Wole doo kay atinni dagate bisootina ikkinorinni gumunni atino ledo horonsi'rattohona mitto barrano xefeenfikkinni hunkee xuruudhinanni loonse abbinanni guma anga worre Hattoo kakkaooshsheno kalanqe jeefamawo gede assa hasiissanno. Hakka marara albaanni hatto assitawo ammaraare kayi balanxe quxa gamaxa ikkado ammaraare assa hasiissanno. Xaa geeshsha fatana digundoommo yaa dandiineemmo. La'neemmori baalu ikkadimmate mitiimma mare shalaqe kissootinoyere kisa, kajjeela calla ikkikki mare amada, Fiixa wozete mallaaddooti, baddooti yine batinyenke hasaamboommo. Gin xaano suuqiranna la'nayirichi, moodhanna la'nayirichi, hunkiita loosi yaa agurina saatete mare loosu wombarera ofolla hooganna la'nayiri cee'mu tazinaanna'a baxa loworeeti xuru ledonke noohu. Xa kunni xuri ledo hee'ne wonanku hasaambeemmore baala hakka massine dianfoommo. Xaa geya likke ikkitinokkita ammaraarete laonna ikkito suwisa hasiissanno daafira dagganno lamala hananfe ammaraarete ledo togoo hasaawa assateeti sa'neemmohu. Xa gana qixxaawolla assinanni hee'noommo. Mito taate loonseemmo, mito daanno dirono gashshi'ne loonsammora dandiineemmo. Lowo mitiimma ninketi maati? Woxu hoongeeti. Baajeetenke qaaqqote addi dila'inoyi. Baddalle uyinoyinke yinummoro baddalle ikkikki dirshankeeti. Hizbenke kiirreenna anfoyeti onte lee mileeneeti. Onte lee mileene maashinete gede beenka wote fulaa woxi fule dayino. Woxe kayi hizbe calla ikkikkinni baatto umise hawuurrayiti, qodase faate, saada wozetenena lowo masfarte wole woleno ledo. Hakkoyenni qole kayi gudaanonkehu maati? Damooze calla. Kuni damoozi isi loosaa manni hasiiseennaati yinummoro Hakkii boco ikkaa manni nafa looso noommoro xa loonsire loonsayilla. Qarru dino. Xa ninkera honsawu kumi mangistete loosaasine noonke. Honsawu kumira lee biileene damooza baanteemmo. Shoollawu woy ontawu kumi hee'reemmenkero Sidaama qaxxi assine kuyi aleno loonsayilla. Wolu mayira kalaqamihoyya yiniro Yaw loosu kaayyo gede assine la'noyi daafira qaxarama umose loose earaati loosu kaayyo gedeeti qaxaraminohu. Hakku kayi dammarame bati'rino, woceno batisino. Isi heeshshowa dangeemmote kayi ee fulaano gema assinayi. Kawii ka'ne xa koye baala assineemmori dino. Qaxaraminoha qaxaramino gede gamba yine hasaambanni roore looso uynanni wuxxeetaammalla assate. Ikkeennano kayinni limaatete looso hendoommo gede loonseemmokki gede anga ajate mitto mikiniyaateeti adha dandiinanni. Kawii ka'ne lawishshu gede waa loosa hasi'noommoha, doogga loosa hasi'noommoha, wosate loosa hasi'noommoha, zoonna haaro kalaqa hasi'noommota, miidiya uurrisa hasi'noommoha hasi'noommo bikki dichaalno. Xa baajeete taaga yoommona yoommota hattee afi'noommota beenke beenke la'neemmo wote hanqatate. Tenne hanqatanni xa zooneno kalanqo nummoro Maskarame kalanqe ise kaffallanni sane geya marreemmo wote fultaa fulonna hanni hakka xirri hakka massine kalanqeenna fultaa fulo taalo dikkitino. Hakkuyi mereero gataahunni mitto buusa karre woy mitto waa fushshineemmo yine amandoommota assa ka'nummoro yaateetilla goshoonshe hee'noommohuna taaga yinoommore hambeno dikkino. Xa ninke gaance gobbaadita la'nummoha ikkiro roore Oromiyu qooxeessi ledo noo kibbeenyaati. Oromiyu qooxeessi ledo noonke xaadooshshi kaajjado ikkino daafira ammeraare ammeraarewa macciishshammanni mimmitu ledo amaalamma loonseemmore ikkankenni qorri yiiri yiiro dihalashshinayiti hadhawona mayira ikkinayiti daggawo daafira woroono noohu rahe gamba yaa. Gamba yaa wote hiinxano rakke gowanta. Muli yannara affinoyi tenne hamashsho Boorana yinannihu bansi giingirano hattoori gurku yiinonka sa'u saamminte. Gini dihala'liho mule xoe bai. Mayira xoe baino yineemmote aleenni noo xaadooshshi diwiyo daafira, woroo noohano massitayi nootto yinanni wote hakkoye busha assara hedaa ranke marre iillinanni daafira hakkuyi gariiti ga'labbo konni gari amadante nooti. Tini di Oromiyu ledo noonke fiixooma callana koye wodiidi gashshooti ledono noo fiixooma hakko gari kaajjishalla hasiissanno. Dagate dagate ledono assineemmo xaadooshshi gaancete roore halama halashshaha ikka hasiissanno. Kuni hala'le xaa geyano haranni no. Giddonke ga'labbono ikkituro seekkine harunsalla hasiissanno. Giddoti kayi ninke Sidaama Sidaami ilama kaima assite addi addi korkaatinni waanna ga'labbote mitiimma kalaqate hasi'raahu diumisi qarru noohona wona neemmo wombare hasi're hoogeehu wole gulufate doogonniiti haraahu. Looso hoogginoyeri looso hoogginilla ane'nena qaxarano gibbuna yee jammaraahu. Hakkii ka'nesi mayira sammi noommo gamba yine cancinoommoro yaata mala abbahu. Ku'u di'noha ikkino daafira yinanni gedeeti umo milli asse sokko adha. Kuni kayi soye higihu xawono difulaho, usurammayi ganammayi yanna isi diafamaho. Maati ate hatto assi yinanni wote cancishe wombarete daate halcho. Wanna xa giddo ga'labbote mitiimma kawiilla ka'a. Tenneno anfoye daafira mayi massaano hiikko yitawoti bande anfoye manni harunsinayihu no. Gobbaano Sidaami gobbaano hee're anga wortawoti seeda angubbano no, seeda fillagootubbano no. Kore baala anfe gobbate mootimma ledono xaadisi'nanni macca qontissaatino harunsitanna kayi dee'ni fucuruuqaawuno hee'riro noonke qaxxitu ga'labbote wolqanni hakkoyeno qi'miida hasiissawa qi'miinde ganne usurre qollayi usurre qollayi qixxaawona assine ha'nayi hee'noyita ikkitino daafira xaphoomunni ga'labbote mitiimma kalaqawori techo techo dino. Ise kayi kalaqamano dihasiissanno. Ga'labbote mitiimma kalaqama dihasiissanno. Wona neemmo kaayyo baala ninkera jiro ikkitaahu ga'labbo noonke geya calla. Ga'labbonke ba'uro buxima ledonke qaxxaltaata huluullama dihasiissanno. Kawii ka'ne baalunku ga'labboteno zawe ikkino. እንድናድግ ጠንካራ ሲዳማን እንድንፈጥር የሚያስተላልፉት መልእክት ካለ ለማለት ነው። አመሰግናለሁ።